Bamwe ba nthuki mbithi kuuma wodine ya Nkuene ni beejite amwe na gutetera uria wari ngavana wa mbere aja Meru Peter Munya kuumania na kumenerua kuria ethiritwe akimenerua ni akiama agwati mbaru ba gavana Mutuma. Bakiaria baugite utiumba kuringithania uriti ngugi bwa Munya na Mutuma, bakiuga Munya natigite ngugi ikwoneka ngaukano, aria baugite bo kinya bari tayari kwigika Munya gucoka gitine giki kiri kithurano twitite, bakiuga bari na witikio agacokera na murumo jumukatha jwa uriti ngugi. Mutugi Kare na Chikinya. Bamwe ba mbeu imbithi kuuma Nkuene na mono baria ni athingati ba ngavana wa mbere Peter Munya ni bacumiritie kumutetera bakiuga athingati ba ngavana Mutuma Ntwithingia nuka bacumiritie kumeneria Munya bakiorotithiria kiara Laji Mwendia na Nick Mburugu, baria bakuuga barita bakiugaga kagitene ka wathani bwa Munya guti mirandi onekana, untu buria bakanukitie na bakiuria ngavana Ntwithingia kwira athingati bawe bethire bakiundira tunyua twao mathigi, bakiuga mirandi ya Munya cionanagia yongwa maturene. Mwari najo niki araumaira, nio thoko iria yaki ndene Nkubu, nio thoko iri mwarine jwawe. Kwona kaburo cie Nkubu, na ndegwa mantu ja niki twatiganire ajo akarija system iria 844 itwatere. Arwajiri ukuuga uti ngugi Munya ita ndene Meru County igita riawe. Bwa mbere nkuririkania obichi iu ukurumanira, i Munya wakite, ngari iu ukamatawa nio, i Munya ugurite, muthaka oku Munya nakwandikire, i gwatuika nandi ni ukuru bwaja mono tukurirwa i mantu. Itwiji kuru igatumwa icigamba, ina tutikiraa kuru, kuru tutindokira kuru. Kwou nandi Mutuma gwe ri, othwa nukwenda mantu jaku jeta bwega, tigana na barwaji. Antu baku baba bakaraa social, nini, igo kancu, antu bau barita bioro ndene e koti. Na ruuju ngakikisha koti ikuinga bioro biu, antu baku ntiji na aria bageta ruuju. Na inya Nkubu ni etherie igita ria Munya, lakini thaa ii yujuri ruko kunthe. Wategera ugwe ugutonya gavana, guti inya Nkubu yujuri marinya tupu. Irumi biu tukwigua akirumangwa nau, Mutuma akania antu baku. Bwa kwongera ni baugite siasene cia mwaka jwa 2027, bo bari Imenti bari tayari kugwata mbaru Munya kiri kurwa giti kia ungavana, bakiuga thaa iji noka ngavana Ntwithingia agwatirite mwene na akijirite. Youth ba South Imenti na inya Nkuene mostly batwi tukwenda Munya. Nandi Mutuma nwe anengeri giti, utigu akumenya, ataromba kura, guti expense atonya cia kuromba kura, igiti tu akaririte nja kiu athiuruke nakio Mutindwa, aigua gwita Igembe ageta Igembe, imbi u Mutuma akwaga, na utikia, uti ruthithino rwayo rurio, uti mbi, aigua kuruma Munya agokira rukiri agajukia antu, bakathiuruka South Imenti uu. Na antu baria bakuruma Munya, i baria barairitie Mutuma the other day bakiuga, "Ngai mwitune batwire mwitune juriku itu?" Benda sympathy ya utheri, baewa tuti aja iti biti na njira. Bamwe batwire thirikarine cia ba Munya, Munya uju. Uju Mutuma twa, giti akagwiciria irio agagwatirite giti kii kia Munya giki, Munya nu ubati kunengerwa giti giki Kawira akuma. Na nandi Munya nwe tugucokia riu raundi ii. Nontu ngugi ciawe cionthe, thoko, kugura ngari, gututunyanira iwanja biria biiyitwe guku ni antu bonthe, Kithuma ngugi iu yonthe iri ya Munya. Niki Mburugu, utwija gutwiranga Munya, anga auma MP, eta ngavana, eta PS. Ukwethira noremirwe gukaria antu baku bwega na uti ngugi obaitere Nkuene. Munya tukwenda kumucokia kairi. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.